Díobh gach duine agus fáilte romh go dtí Tionóil na seachtaine. Tá súil gom go cuasaí go maith le gach duine. Tá cuasaí go maith lumsa, tá má gobar an seo i ngáile, ach buchas le dia tá náidir thart timpeall orm agus bíonn seansanna gom a bheith ag féchantach ar na craointe agus ar na héanaí agus na handbethe atá Meitheamh an seo. So, tá súil gom go sibh gobar go dtíon, ach tá susbeag agan díobh mar tá Tionóil chur le chéile ag Katie agus ag na múnteirí eile, so tá mbeidh ar go dtóg sibh susbeag go siomh sibh siar agus go mhaine sibh taitneamhas. Slán libh! Páidir ná máideanna in na mnáthir agus a bhic agus an spurd níú amen. A dhia tá grá agad dom, bíonn tú lom de lá iste ihe, bhhálam grá a thuirteid gach nóméid déan lá, bhhálam tú a heasamh a athir carrig lom. Amen. Dí le fáistí agus fáilte chuig star na seachtaine, agus an teachtain seo mai chun instintí méall ar ban an simú gribh cónaí orthaí i lecan agus an bhain sin ná Jane Shackleton. A dús spóir tá spána mé díobh chorabh cónaí. Bhí cónaí ar seo seád i lecan, mai haon tú thar an druid sa seád bhaile agus má chasan tú ar dheis, tugadh tú ar teach na Shackletons an seo, ní bháin a deach ach a mhuileann. Bhí ag mhuileann in seo ag clán dar bhanam Shackleton. An seo, sin é, rinne siad plúr an chun Aráníanamh. Agus ba chláán an cháúil iad muintear Shackleton, mar go háirithe de bhór fearháin dar bhanam Ernest Shackleton, ar thuaisih méall ar Ernest Shackleton. Well, bhí sé sin cáúil mar go mbíodh sé ag dul ar thuairisna an dáinséireach agus simú chuig Antarctica ag gurí teacht ar halamh nua nach raibh déanta géine hana. Ach chulceathar le Ernest be í Jane, nó ní ha fós Jane chulceathar le Ernest. Arénos, Jane Shackleton tá sé cáúil de bhór na Greengraph a ghlachsí fadó, rugú Jane in 8 carcha trí agus fór sí bás in 9 agus in 9. Mar sin ní ra mór an daoine ag ghlacha Greengraph ag an am. Ach ní an gur sí ghlacha Greengraph ach bhí sí ghlacha Greengraph de gná daoine, ní díreach na daoine seimhre cos le hain, ach bhí ghlach sí go leor Greengraph de gná daoine agus ghlach sí go leor Greengraph simúla de lecan. Má thuann sibh anam Jane Shackleton isteach go Google, tugadh sibh ar an suíomh seo. Go leor Greengraph an seo, mar ecinn sibh gná daoine seansach raibh camera rí feice ag an bhar seo. An áid ná ní dhearann siad cabhfuil na háitne, ach tá spáinna mise baint cinn simúladí de lecan mar ghlach sí go leor Greengraph de lecan, bhí cónaí ar orthaí a lecan. Mar shampla, tá an ceann seo an simúl. An bhecinn sibh an deach seo, lámhsús aine go cónaí orthu i Laracán. Well, ní raibh do bhóthar an sin, agus bhí an teach seo ina áit. Bhíonn teach cafe. Nis, ar ceap sí go raibh cafe thar timpeall a lecan os cún cé bliain. Bhí cafe an sin, agus sin, tá spáinna díobh, ach muid rais go dtí an trád bhaile, agus bhí sé sin site díreach an seo. Díreach an seo, an teach sin an siopa cafe. Nis, céirt eile tá simú an seo ó lecan, fan go bheice mé. Tá go leor picture deasa, seanna picture ó timpeall na tíre, chúis go dtí na héile an áir an freisin, so níl siad ar fá bunaí i lecan. Fan go bheice mé nis. Ó se an ceann seo. Nach níonn sibh an áit sin. Fan go bheice muid chunig súil ar an bhorgan seo. Tás agam seo feice beidir ganga 6. Fan go bheice muid tá mé ag lorg thart ar seo. Agus fan go bheice muid sin go an teach sin áit ag an seo. Mé big an roáda. An níl. Mé tá sé ag an séipéal se, tá an teach sin ag an séipéal. Sin é an bheice bheith? An go bhecinn sibh an teach seo agus
Sinné rís féic ar an písa seo agus an foiineog se sinné agus féic na páistí féic na héadtá orthú. Tá me cúpla ceann eile agus is fé libse dul ar an siomh seo agus breanú ar Greengraph Jane Shackleton. Ceirfinn ceann seo? Naithníonn sibh an ferganmh sin? Tá anna chuid de fós mar an ggéine inniu. Aine, óstan? Se, sin an spa, sin óstan an spa. Bhí sé sin thart. Well, cáin gur thug Jane na Greengraph seo á méigean idir 8-8 agus fuair sí bás in 9 agus in 9. So tá muid cáin fhí breis is 100 bliana in. Sin ansimil, agus Beiidir hí ceann ó se, caiime an ceann seo spontíh. Beidir gur bhaint go sios cné sinna eáil ón scóil, seo tír timppla an cúne ón scóil, seo drithid rí óhan, deirtar Beiidir go bheith an drithid is sinna in éireann, so sin an drithid a fós an aniu, agus má cheastar an drithid an sin is féile an drithid seo a eáil. Nis tá bhád níos lúide ann aniu ach fós tá an méid seo fós ann aniu. So mar ecinn sibh céad 50 bliana hin, bhí sé tiitemas a chéile ach sin de bhar go an drithid seo thart ar 8 bliain díos. Agus beidir cúpla ceann eile déitann seo an lár fád a chaamh ag breanú ar na Greengraph seo. Bhí ceann eile an bhád de sráidbhaile leabhá mas félim teacht ar a rís. Bhrála mé thuspáintíh. Mar dúirt mé má chuirn tú isteach anam Jane Shackleton isteach a Google tugadh sibh ar na Greengraph simúla seo ar fad. Anna chuid dómh i leabhán ach tá roinnt cinn eile bunne ar fud na tír se an ceannta bhaim. Féic an gceann seo naithníonn si bheith? Seans nach naithníonn tuair faoi dara an tuisce an seo an srutháin. Nis féic go cuairmach ina tithe seo go háirithe féic go cuairmach ar an deach sin ceart go leor. Féic hús an seo féiceann sibh an cruis sin. Cuinnig é sin de intin, Tá mis chun léimtarrás an seo go sráidbhaile leabhán, Tá chun muid a chur bigáin níos fuide síos an seo. Sin srutháin éisce arís agus féic ar an bhorganmh seo féic hús an sin go háirithe ag an mór sin O'Neill's an teach tarda. Agus féic arís an seo an bhorganmh céine fós breaníonn sé mar an ggéine inniu. Má go sé arís. Féic agus sin éon sin mar an ggéine, so seo seáilbhaile leabhán a fáistí féic ar go sé an difriúil ach srutháin an grifín fós an seo agus an teach seo an teach tarne, neadidir mar sé ina teach tarne siar an sin seans go raibh ach fós mar an ggéine inniu. So breannaigh ar na Greengraph seo agus feic sibh go leor cinn simúla an sin de leabhán. Má sibh slán go fóg. Díomh tras agus bifií an seo arís le tois na seachtaine. Tois ihar a hain an tachtain seo ná drithid ar luch gan bhada gan chloch. Céird é féin. Déir mé arís. Drithid ar luch gan bhada gan chloch. Céird é féin. Agus tois ihar a dó an tachtain seo. Tá sé faoin uisce os cionn an uisce agus ní bhualann sé an tuisce. Céird é. Tá sé faoin uisce os cionn an uisce agus ní bhualann sé an tuisce. Céird é. Bhfuil is agat sa bifií? Ní dóile mé. An bhfuil is agah? Tugaí mé ar aisciúil. Sulhágam slána go bh fáistí tá me gur rud beag deas a haspáintíh capal beag álan agus an sin fácha mé slána goibh. Slán! Nis sé fáistí tá me gur brontanas beag deas a haspáintíh. Se fearm ar cólín agus siad a maiheachar agus tá cúpla capal aige ach tá searach beag nua tríéis teachtar an sia le cúpla seachtain agus seo an searachín an seo. Agus an tanam atá an searach seo ná réaltógin. Agus a fágadug muid an tanam réaltógin ar an searach beag seo ná tá réalt bán ar a cheann. So tá muid an ar a thuirt an searach seo agus tá se sunnasásta mar tá aimseir tríéis bheith go hálann le cúpla seachtain. Slán le bheith fáistí.
Díadí ba fáisí tá sulas múte go léir go maiid. Tá mar sin seo aniu le coppla tóis, okay? So tá tóisina agam díomh, Tás go dear trasa ru dégin mar seo coppla seart in hainnig an channel a tá mar aniu le coppla ceanna le, okay? So tá trí tóise gom go léir le cheala, seán chiad ceanna, okay? So caiite bheith géisteach go géir agus caiite smúniú faoi seo, okay? So seán chiad ceanna. A bhar hín, cén rud ná bhfuil maran moithise an go dtí go mristar é. So cén rud ná bhfuil maran moithise an go dtí go mristar é. Sinna chiad ceanna, okay? Bugam idir ré go dtí ebre dó. Cén rud is mó a richen gan cosa. So cén rud is mó a richen gan cosa. Agus tóra man leid bugdíh, níama cain faoi Andy, okay? Níama cain faoi Andy hen seo. So cén rud is mó a richen gan cosa. Agus a tríú tóise tu gom díhiniu, nó, tá seo rabag ní seacrana agus caihí tú smúniú go géir dan cean seo, okay? So an cean seo, ná, tá se anna bhré, tá se buí ina lár, a scíhan bán agus gan faoi a ein chos óhain. So a ríist éis le seo go curama, tá se anna bhré, tá se buí ina léir, a scíhan bán agus gan faoi a ein chos óhain. Okay? So bigig smúniú a fáistí agus choirimas na fragarí níos déanaí sa channel. Mai sibh! Díomh a fáistí, Aisling an seo, agus nniu tá me géirí app a has spáint díomh dar bhanam Leaf Snap. Is féidir libh tacht ar an app seo ar the tablet, nó ar the iPad, nó áitir bit cosúla sin. Nuair atá an app íslódatha agat, oscaileach é agus rockmuid tríd. Nuair oscailíonn tú mac é feici tú go bhfuil leathnach cosúla seo agat. An sin, téigí mac sa gcordín nó téigí amach chuig an porc, agus ghlacaigh i greengraph de chuileog éigen, de chrán éigen nó de bhlá éigen. Glach mis a greengraph de na duilleoga seo i mo gcordín hain. In dhé sin, tá go leathnach cosúla seo suas, agus bhrainnig mise an bhosca ar bhór ar chlé áit go néir sé duilleog. An sin tháinig an iiri sin eolas faoin duilleog seo suas. Bhí cúpla rogha ann ach raibhnig mise an pictiúr is congraí do a pictiúr féin. An seo tugann sé an tanam ceart dit, an tanam cumánta agus annachcuid eolas faoin duilleog sin. Bhog mé rá an sin agus rinne mé an rud canan céine ach an uair seo ghlach mé greengraph de bhlá. A go sé go hálan. Tháinig an leathnach céine in airde ach dar nóí an uair seo fiúch mé an bosca ar bhór ar dheis áit go néir sé bhlá. A ríis tháinig annachcuid rogha suas ach raibhnig mise an pictiúr is congraí do a pictiúr féin. Thug sé an tanam ceart, an tanam leathnach, agus thug sé an tanam cumánta. An tanam cumánta ná an tanam a bhíonn in úsáid aganna ó lá go léi. Agus an sin deir sé lom cáthait as gur tháinig an bhlá agus annachcuid eolas eile má. An sin chuaigh mé seach sa chisin agus raibhnig mé an tuair seo, an aráiste. Ach cheasú an fáilt amach an raibh níos mó na anam móáin ar an aráiste. So ghlach mé greengraph den tuair seo agus an uair seo nuair tháinig an leathnach céine in airde, rú mé ar an musca híos ar clé áit go néir sé tura nó turthaí. Agus déil mé gur annachcuid anamcha éagsúla ar an aráiste. Agus gur raibh annachcuid aráisí éagsúla ann cumá, gur raibh níos mó ná aráis amháin. So an seo thug sé an tanam ceart dom, an tanam cumánta agus déir sé lom cáthait as dagan ón tuair seo agus níos mó eolas a ríis. So in is fáistí, téigí mac sa gcordín nó téigí seach chuig an cisin, ghlach go cúpa greengraph agus buí soltas. Slán go fáil! Díomh trasa agus bifion seo a ríis le freigraí na tóisina a bhí agann ag tús an Tionóil. So tóise bhar hain a bhí an ná droichead ar luch, gan bhada gan cloch,
céir é féin, agus an freigra ná lechar. Tá sé bhar dó, tá sé faoin isce os cion an isce, agus ní bhualann sé an tuisce, céir a bhí an. Agus bhí an cean sin dechar ach an freigra ná scáil na ngealaí. Scáil na gealaí. Ceir go leor sin na toisina an tachtain seo, slán go fóil, slán! Díadí bh fáistí, éman an seo ríis, chuna sa dairí libh le na tóisina sin go léir, tá mar sin seánis chun na frograí a chóirt díomh. So bhfuil cebhí go a bhríon an chiad tóiste bhí agam díomh ná cén rud na bhfuil mar an moithise an go dtí go mristare. Agus an frogra ná of. Níl éon moithise an of go dtí go mristare. An sin na éisianta do abalta é ihe agus go leor a dí GSER leis agus a hácrat leis, ok? So sin na chiad ceann. A bhfuil dá, cén rud is smó a richen gan cosa. Agus an frogra don chéist sin nó don tó sin ná óin. So richen an óin an léon cosa sin ceann anam a hatna an ceann sin lomsa. Agus tríú ceann na bhíra bag Jackar ná tá se anna bhré, tá se buí in léir, a scíhan bán agus gan faoi a éon chos amháin. Bhuair daine bíon ceann sin, well, an rud atá mar caint faoin mas múin tusa a rud éigeanna tá buí sa léir go leor scíhan bán agus cos amháin an frogra don tó sin ná nóní. So fáintin na nóní ní sinne sa gáardí. Ok, fáistí sa fáca má go bhain sinne agus mai sibh, tá sulas an gur háitin se libh, slán libh. Díomh, Katie an seo le na breléanta. So an tachtan seo, bhí Neart breléanta a gcuin, bhí Emily ní imsic, ní mbliana díis, Jack O'Quinn, 6 bliana díis, Jacob O'Muller, 9 mbliana díis, Alice Cowell, 10 mbliana díis, wow, brelha mór, Dervla Smithers, 1 bliana 10 díis, ní credum Smithers go the whole sean sin, agus Lexi Lou, thátú beitú 9 mbliana díis, agus bhór sin, múntóir éimear brethla suna chuit, agus buinigí tanmh as, go amach agus buin tanmh as sa réan, brella suna chuibh fad. Galí